Uani sapaatip akunnerani aallakaatitani marluusuni sammisat assigiinngitsorpassuupput aasiit. Taakku aallakaatitat eqikkarlugit maanna takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nuummi angutit oqaloqatigiittarfianni ukiut kingulliit marluk ingerlatsisuusimavutit, Henrik Berthelsen, tamassa. Qujanaq. Qanoq aallartippit oqaloqatigiittarfimmi tassani? Tassa Facebookikkut Borger Info, Nuuk Borger Info, taanna misissullattaasarakku. Taava saqqummiutillattaagaa takusarnikuuara pilerigisarlugu kisiannili ornissanagu. Imminut ajukkutilaarlunga ila misigissutsinik oqalunneq imatut sungiusimasorsuunnginnakku. Taava aalajangerpunga, naa, taamaaginnarsinnaanngilanga, takkuttariaqarpunga, misilittariaqarpara, misilinngikkukku paasinavianngilara. Taava tassa 18 ukiakkut 18-imi taakkunngaqqaarpunga. Taava tassa ataasinngornerit tamaasa taakkunngallattaasarpunga. Kisianni soorlu piffissaqanngikkaangama aggerneq ajorpunga. Taava aggillattaajuaannarpunga kisianni ukiut taakkua ingerlaneranni. Aap. Eqqartortakkasi tassami ilaannai immaqa itisilertorsuunngikkaluarlugit aamma misigissutsinik attuisussaammat. Tamakku immaqa iserfiginngikkaluarlugit kisianni paasiniaaffigiumaarpatsigit. Massakkut qanoq ingerlavisi? Tassa ajunngitsumik ingerlasutut nalilersinnaavara. Taava kisianni ila Nuup inuttussusia eqqarsaatigalugu immaqa amerlanerusinnaavugut tassami. Imatut Qassit missaanniikkassi? Imatut takkuttartut aalaakkaasut uanga ilanngullunga tallimat arfinillit taamaarusaartuaannavippugut, ingerlanerput taamatut ingerlarusaarpoq. Nutaaqallattaajuaannarpoq. Taava ilai takkutinngitsuulaartarlutik. Taamatut ingerlarujoorpugut. Aap. Aajuna illoqarfik angeq inuppassuit. Tassa taamaappoq. Amerlanngilasi. Kisianni imaassinnaavoq isiginnaartoqartoq massakkut tulliani aggerusussinnaasunik. Ila. Ataasinngornermi suummi naapittarassi? Tassa ataasinngornermi unnuk arfineq-marlunni qulingiluat tungaanut ingerlasarpugut. CB Holbylsvejimi 8, børne- og familiecenterimi ingerlattarparput. Aap. Taava taanna tassunga ataasinngornermi piumagunik tassa qanorluunniit takkussinnaapput. Soorunami eqqartortakkat ilaatigut oqimaassinnaasarput. Kisianni naggasiisarpugut soorlu imatut minutsit kingulliit qulit nuannersunik eqqartuilluta. Ila unnuk taanna ingerlanera oqimaassimagaangat taakkuninnga akerlililaarlugu iluartarami. Taava qimakkusullugu imatut oqimaanngitsutut. Taamaattumik iluartarpoq taamatut qimallugu nuannersunnguanik illalaarlutalu pilluta qimattaratsigu. Ilumut nuannissaqaaq taamatut naggaserlugu. Oqimaatsorsuit kalikalaarlugit angerlissalluni. Tassa. Ila, ja. Taamaakkami. Taava naapikkaangassi aalajangersimasumik qulequtaqartartusi paasivara Anda Poulseniminngaanniit. Taamaappa? Aa, taamaavinngilaq, imatut qulequtsiilluta ataasinngornermi ammatitsineq ajorpugut. Apeqqutaasarput taakkua isersimasut, nammineq ila oqaasinnguerusutatik anittarpaat. Taava naalakkersorneq ajorpagut sunik oqaluuserisaqassanerluta. Taava soorlu assersuutigalugu tulleriiaarluta oqaaseqartarpugut, soorlu oqaaseqartoq immaqa qamaniittuutiminik oqimaatsunik peqarsimaguni soorlu aniatitsivoq. Taava isersimaqataasut arlaanninngaanniit immaqa assipajaavanik misigisaqarluni taava qanoq ingerlariaqqissinnaaneranik kaammattulaarlugu, aqqutissiuutilaarlugu, taamatut ingerlariaaseqartarpugut unnuup ingerlanerani. Aap, sunaaffa. Henrik Berthelsen, uagut oqaloqatigiinnerput nangeqqikkumaarparput. Tassa Issatsiaq angutit oqaloqatigiittarfiat pillugu TV-kkut aallakaatinneqartumik tigulaaraluta ilanngutassiarput isiginnaalaassagatsigu. Pædagogi aamma psykoterapeuti Anda Poulsen namminersortutut sulinermini ingerlattagaasa ilagaat angutinik pikkorissaasarneq 2022-milu novembari qiteqqusimalersoq Sisimiuni angutinik pikkorissaavoq. Nalinginnaasumik agguaqatigiissillugu ima taamatut oqaraanni, arfineq-pingasut, arfineq-marluk, qulingiluat qulit. Taamatut missaanni takkuttarput. Soorlu massakkut pisumi amerlasuut taama oqartariaqarpoq, 19-it nalunaarsimapput, ikilisarput piffissaq nalleraangat. Taanna taamaappoq. Qulequtakkaartumik saqqummiussisarpunga. Angutit atugarisaat saqqummiukkaangakkit taava angutit namminneq tassunga tunngatillugu, atugarisaminnut tunngatillugu saqqummiussuilersarput tulleriiaarlutik. Taavalu saqqummiussoqartillugu tarrarsorfeqartarlutik ilaminnut. Taamatuttaarlu aamma soorlulusooq paarlaasseqatigiillutik uani pikkorissarnermi pikkajuttarput. Assorsuaq peqataalluartarput. 64-inik ukiulik anguteeraq Andap Sisimiuni pikkorissaasarnerini pingajussaa peqataavoq. Pikkorissaqataasarnerminilu sammitinneqartartut paasisaqarfigilluarnissaat pisariaqartittarsimavaa. Tamarmik qulequttat pingaaruteqartutut ikkami angutinut inuunermut sumut tamanut tunngasuugamik, inuunermi paasinngitsutut innikuusat tamarmik paasinaqqissaartumik nassuiarneqarlutik annissorneqartaramik taavalu akissutissarsineqartarlutik. Isumaqarpunga aamma pikkorissaanererinnarmiunngitsoq kisianni angutit naapittarnerini pitsanngoriartuaartoq angutit atugarisaminnik misigissusilerisarnerat pitsanngoriartortutut taasariaqarpara naak sulerujussuaq suliassaqartoq. Taakku peqataasut iluminni eqqartueqatigileraangamik assorujussuaq ammasarput. Misigissutsit assigiinngitsut atukkatik saqqummiussuilluartartorujussuupput. Kisianni miserratiginngilaat aamma misigissusilerinerlunneq imaluunniit misigissutsinik eqqartuinngittarneq. Taanna soorlu angerlarsimaffinni inooqataanermi taanna miserratiginngilaat taamaattoq. Angutit pikkorissarneqarneranni nukappiaqqat perorsarneqartarnerat aamma sammineqangaatsiartarpoq. Naallu qangaanerusoq ullumilu perorsaariaatsit allanngorluinnarsimagaluartut Anda isumaqarpoq perorsaaneq suliassaqarfigiuaannartariaqaripput. Pissutsit allanngornikuupput ukiualuit matuma siornatigut allaavoq pissutsit aamma ukiorpassuit matuma siorna. Massakkullu perorsaanerpullu angutillu inissisimanerat isumaqarpunga suliassaqartuaannaavissoq, suliassaqartuaannavippugut. Unigata ingerlasariaqarpugut. Taamaalilluta aamma periarfissarsiortariaqarpagut angutit nilliasuunnginnamik, suaartartuunnginnamik ikiorsinga periarfissanik tunisinga. Kisianni uagut aamma periarfissarsiuussisariaqarpugut inulerisuusugut minnerunngitsumillu aamma, ja, illoqarfikkaartumik, nunaqarfikkaartumik sullissisinnaasut aqqutigalugit angutinut periarfissat ammaattariaqarpagut. Nunatsinni angutit oqaloqatigiittarfiisa pilersinneqarnissaat ingerlanneqartarnissaallu siornatigut Aantap suliaasa ilagilluinnarsimavaat. Angutit aamma oqaloqatigiiffii tassa taakkua pilersiortorneqalermata illoqarfiit tamakkerlugit tikittarnikuuakka. Maannakkut namminersortutut sulisarnermini angutinik pikkorissaasarneq sinerissami angalalluni ingerlattarpaa. Pikkorissaaffigisartakkanni ukiuni maannakkut arlaqalersuni. Illoqarfiit arlalissuit tikittarpakka assersuutigalugu Upernavimmi pikkorissaaneq. Taavalu aamma soorlu angutit arnallu pikkorissarnikuuakka ataatsimoortillugit Kullorsuarmi. Uanili pikkorissaanermi soorlu Nuuk, Paamiut, Tasiilaq, maani Sisimiut pikkorissaaviusarpoq. Aamma massakkut soorlu ukiumi nutaami pilersaaruteqarpoq allanut ornigunnissaq. Paasissutissarpassuit, Henrik Berthelsen. Tassa illit Nuummi angutit oqaloqatigiittarfianni aqutsisuuvutit massakkut. Oqaatigerusussinnaassaviuk illit oqaloqatigiittarfimmut pisariaqartitsinerit qanoq ililluni pinngorsimanersoq? Ilaana, tassa taamatut Facebookikkut paasissutissat ammanissaannut tunngassutillu angut oqaloqatigiiffianni marsillattaasalerakku eqqarsaatigileraluttuinnarpara ila inuttut uanga nammineq aamma ingerlariaqqikkusullunga. Angutitut ila nipangersimasarnermik aamma misigissusilerisorsuuneq ajorama angerlarsimaffimmi. Taava taakkua ilikkarusunnerullu qanoq annissassaqartarama aamma. Inuttut ila atukkat apeqqutaallutik qamuuna misigissutsit soorlu nilliarpalaarlutik taqqamani ingerlaqqissanatillu taava misilikkusulerpara taakkunngarlunga taava paasiumaarpara ilumut iluaqutaanersoq. Aamma peqqissimissutiginngisaannarpara taakkunngarsimagama, ullumimut tikillugu iluaqutigisutut misigisimasarpunga. Taanna ilunni pikialaarneq aallaqqaatigisat ila saaffiginninninnut imaluunniit ataatsimeeqataasalerninnut. Annissimanngitsuugukku oqaloqatigiittarfimmi. Ila qanormitaava kinguneqassagaluarpa ilinnut inuttut? Tassa isumaqarpunga suli nikeriaqqissimanavianngikkaluarpunga. Allanik aqqutissarsiorsimanngikkuma tassami. Soorunami ila soorlu psykologit imaluunniit allat kammalaatit taakkua oqaloqatigineqartarsinnaapput. Kisianni una angutitut tusarnaarneqarsinnaaneq, taavalu misigissutsini aniatitsilluni immaqa oqaaseqarfigineqalaarluni, iluarami taava qanoq aqqutissani nassaarnarluni, allanik isumassanik ingerlariaqqinnissami tunineqartarluni iluarinarami. Taamaattumik tassa peqqissimissutiginngeqaara taakunngarnikuugama. Ullumimut tikillugu suli taakunngartarpunga. Allaat ammatitsisalerlunga. Taamatut takorloornikuusimanngisaannaraluarlunga. Aappi. Una tarrarsoqatigiittarneq angutit atugaannut tunngasoq aamma Aantap ilanngutassiami taasaa. Pingaaruteqassooq soorlu kisimiinngitsutut misigilersitsisimassooq tarrarsorneq taanna? Ilaana, ilaanarujussuaq. Taanna pingaarutilerujussuuvoq ilaanni soorlu misigissutsinik aniatitsigaangatta imatut misigisimasaratta uanga kisima taanna misiginikuuara soorlu taamatut eqqarsaqqajaannarluni. Taava allaninngaanniit tusarluni assipaluanik ila misigisaqarsimasoq. Tassa tarrarsorfigiitilluni paasillugu kisimiinnani taavalu soorlu taassuma tarrarsorfigisap ingerlariaqqissimanera qanoq ililluni sukkut ingerlariaqqissimanera tusarlugu isumassarsinarluni. Nå, immaqami una atorsinnaavara, taamatut misigisaqareernikuuvoq. Taavalu toqqissiallannarluni ila. Nå, uanga kisimiinngilanga taamatut misigisaqartoq. Iluarinartarpoq taamaattumik tarrarsorfigitilluni imaluunniit tassami tarrarsorfeqarluni. Angutit oqaloqatigiittartusi ilissi aggernissinnut aamma pissutaasut assigiinnavianngillat tamatigut. Assigiinngitsuusimassapput. Ilaana, assigiinngitsorujorujussuusarput. Nammineq ila taakku aggertut nammineq oqaasinnguerusunnertik aallaavigalugu aggertarput. Taava soorunami tusarnaaqqaaginnarsinnaapput, immaqa taakkununnga siullermeertumik ilaasimagunik aamma tusarnaartuuginnarsinnaapput. Taava kisianni piffissanngorpat taanna oqaatigerusutaq anillugu. Qulequttat unnuup ingerlanerani ilaanni assigiinngitsorpassuarnik qulequtaqarluta, tassa qulequttanik imaluunniit qanoq oqaatigissanerpa, ajornartorsiutit assigiinngitsut qaqinneqartarput. Tamatigullu qujanartumik isersimaqataasuninngaanniit nammineq misigereersimallugit oqaaseqarfiginnillutik, kaammattuinerisigut qanoq ingerlaqqinnissaanik aqqutissiuullugillu pisarpaat. Taannartaa qujanartarpoq ila. Taamaasilluta qulequtarpassuugaluit soorlu ingerlariaqqiffiusinnaasunik oqaatiginnittoqartarnera iluarinartarami. Taamatut assigiinngitsorpassuugaluarlusi aqqutissiueqatigiittarpusi suna tamarmi oqinnerulerniassammat. Naapikkaangassi taakku qulequttat aamma Aantap taammagit ilaatigut. Aalajangersimaneq ajorput ataatsimiinnissinni. Aap. Una Aantap pikkorissaasarnermini ila qulequtsiussarisarsimasaa immaqa tassani eqqarsaatigineqarunarput. Taava kisianni soorlu uagut maani Nuummi angutit oqaloqatigiittarfiat ammatikkaangatsigu qulequtsiineq ajoratta. Nammineq una uanga pingaartinnerusarakku ingerlatitsisutut nammineerluni angutitut oqaasinnguisinnaaneq, qanoq misigissuseq, qanoq oqaasinngortinneqarsinnaava. Taanna uagut maani nunatsinni misigissusilerineq immaqa annertuallaannginnami pikkoriffigivallaarnagulu. Immaqa ingammik angutini. Aap, tassa taamaakkami. Ja. Taamaattumik ukiuni kingullerni malunnarsigaluttuinnarami immaqa aamma ilisimasat amerliartornerini oqaasinnguineq qanoq pingaaruteqartiginersoq. Taamaattumik uanga isumaqarpunga ajunngilluinnartuusoq ila misigissutsinik aniatitsigaanni inuunermi oqinnerusumik ingerlariaqqinnissamik alloriarneq siulliuvoq, immaqa taama oqaraanni pitsaaneruvoq aamma. Inuit angutit taama assigiinngitsigalusi nunatsinni perorsaariaaseq isigissagutsigu assigiikannersumik meeraanissinni alliartorsimavisi? Angutit ima ittuupput imaluunniit angutit imaaliorneq ajorput. Taama ittunik akoqarsimasinnaava tamassinni assigiinngitsuninngaanniit aggeraluarlusi? Tassa malunnartarpoq, assigiiffeqartorujussuuvoq peroriartornitta nalaani imaluunniit tassami perorsagaanerup nalaani, meeraanitta nalaani misigisartakkat assigiinngitsut soorlu assersuutigiinnarlugu, angutit qianeq, imaluunniit nukappiaraq qianeq ajorput. Immaqaluunniit ila naqisimaneqarneq meeraanerup nalaani nukappiaraq imaasiortarput, nukappiaraq aajuku suliassaat soorlu allaanngivikkami qanoq oqartarpa, fjernsyn aqutaa tigoriarlugu aqunneqarusaartutut misinnarsinnaasarami. Taava ila taakkua naqisimanninnerit, taavalu aamma meeraanermi peroriartornerup nalaani qinngasaartinneqartarnerit taakku assigiiffiusorujussuupput. Taamatut soorlu takkuttartuniit oqaatigineqartartut meeraanerminni eqqaasaqaraangamik taakku ilisarnarnerpaasarput. Qinngasaarneqarnerit taavalu nukappiaraq qianeq ajorput, tassa soorlu tamakkua assingusorujussuupput. Qujanarujussuarlu Henrik Berthelsen, unnuk manna peqataasinnaagavit. Oqaatigilaassavarput ilinniartitsisuuvutit. Aap. Aamma meeqqanut iluaqutaasimasaqaaq taamatut inuttut aamma misigissuseqarlutit ila pisinnaagavit. Ilaanarujussuaq. Ja. Qujanarujussuaq takkukkavit. Narsami nuulaassagatta. Tassa angutit oqaloqatigiittarfiata samminera. Naggaserlugu oqaloqatigissagatsigu angutit atugaat pillugit ukiorpassuit matuma siornagulli saqqummiussisartoq oqallissaarisartorlu Peter Larsen Narsamiittoq. Hallo, Peter. Hallo. Ukiorpassuit matuma siornagullu tassa 70-ikkut naajartornerannili angutit nunatsinni atugaat oqallissaarutigisalerpatit. Taamanersuarlu soormitaavaana illit qaqissimaviuk tamanna? Tassa tamanna, taamanikkut arnat atugaasaminik suliuteqalaarnermikkut aamma oqariartuutiginikuugamikku ersaritumik inuusaatsip allanngornerata avatangiisillutik inuusaatsinik attuumassuteqartumik imaat akisussaaffimmi aamma angutit suliniutinik arnat imaat noqqaatiginikuummata angutit uagut peqataanissarput kissaatigineqartoq. Taanna aallaavigalugu taanna soqutigalugu tassa assigiinngitsunik aamma ukiup ingerlanerani imaat sammisarilersimavara. Taavalu aamma qungujunngitsoorsinnaanngilanga. Qanoq? Qungujunngitsoorsinnaanngilanga oqaravit arnat atukkatik pillugit aamma angutinik ilaqarnissaminnik imaluunniit angutit aamma saqqummiussissasut kissaatigisimammassuk. Aap. Aap. Tassa taanna ersarituussammat kissaatigineqartoq taama kaappasaaqartinneqarmat. Imaat taanna aallaavigalugu immaqa aasiveqartarnerani allatigullu tusaatigut oqallittaarnissaat. Taava 4-8-mi, 2004-8-mi kiisami imaattoq peqatigiiffeqarnera kattuffiqarnera imaattoq. Taanna angutit oqaloqatigiittarfianni imaat sinniisutut ukiut sisamat inissinneqarnikuuvunga. Aap. Taamaalilluni tassa taanna pisortatigoortumik aamma suliniutit assigiinngitsut piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aamma aallarnisarneqarnikuusimallutik. Taamani oqarlissaarisaleqqaaravit inuiaqatigiit tamanna qanoq tigusimavaat? Tassa illit qisuariaat assigiinngitsut nammattoornikuunarput allaaneruallaanngitsut aamma arnat eqqaavakka aamma soorlu equngasumik imaat nikassaanertut nipilimallaat imaat nalilerneqartarlugu arnanooqatigiit ima aamma uanga taanna soorlu angutinooqatigiit soorlu. Uagut angutit suut tamaat tigummiarparput pisariaqanngilagut taamatut aallartitsissalluta. Ilaalu aamma tapersersuilluta aamma tapiillutik ima aamma isumaqartartut. Assigiinngitsunik qisuariarfigineqartarnikuuvoq. Aap. Piitaq oqaatigisimavat aamma nunarsuarmi angutit atugaat. Nunatsinni angutit atugaannit allaanerugaanngitsut. Taamatut tassa taama isumaqartutit. Aap. Aap. Soorlu suna tunngavigalugu taamatut eqqarsarpit? Tassa angutit inuusaatimmi imaat kinaassutsimik ujartuiniarninni aamma assigiinngitsunik ima ilussartillugu paasisassarsiorlugit atuakkatigut allatigullu tassa imaat nammattuuvoq soorlu angutit New Yorkimi, New York illoqarfissuarni aapittartut. Imaat uagutsinnut allaanerunngitsumik ajornartorsiutit atuaqartut. Tassa aningaasarsiorneq qitiutillugu inuusaatimik imaattoq kikkut tamarmik unammisut silarsuaqarfianni imaat tassani angutit arnallu inuttut ima annaasaqartut ittarneq. Tassa takornartaanngilaq immaqa sumiikkaluaraniluunniit tassa taanna aamma assersuutigilaarsinnaavara. Aap. Massakkut Narsami najugaqarputit, ukiorpaalunni najugaqarputit, ullullu makku pikkorissarlusi angutit, sumut killippisi, suna sammivisiuk? Tassa ullut marluk ingerlareerpugut. Sammivapput qanga angutit ullumilu pitsaaqutaa ajoqutaallu. Taava ilaqutariinneq, ataataaneq, ataataqarneq, angajoqqaavineq, attaveqatigiinneq, taava timikkut tarnikkullu annersaasarneq, tassa taakku qulequttat sammineqarput. Peter Larsen, ukiup ingerlaneranni angutit atugaat, tassa sammiualaarsimassavatit aamma nipaatsuugaluartumik. Ullumikkut unnummullu pulaartoqarluta oqaluuserinerani killiffik qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa ima nuannerpoq taamatut ukiup ingerlanerani imaat aallaqqaammut ima assersuunikuuara soorlu sisassuaq ima putuuminaattoq aqqutiginarnikuuqaaq, soorlu iigaq manngertorujussuaq putuuminaattoq. Ukiulli ingerlanerani soorlu igarsuaq ima assigiinngitsunik angutit nutaanik ujaassutsimi ujartuinerat aamma nunaqassutsimi nunaqqatigiit aaqqitassani sunniuteqaqataalernermi nipi ersarissiartulersimavoq. aammalu sulisut assigiinngitsut sinerissami naak arriikkaluarneq puttussukkiartulernera malunnarsiartulersimavoq. Qujanarsuinnartumillu aamma. Peter, naggataatigut ukioqqortusilereerlutit taamatut pikkorissarnermi peqataallutit ilinnut qanoq tunniussiva? Imaat, tassa inunngorama tassa imaappoq inuk kinaluunniit anaanaminik allakkaangami imaat uanga nukappiaraq anguteq tassa imaappoq silarsuarmi ujartitaanikuuvunga inuunerup tarnip nalunngisaanik piginnaanilersugaareerlunga. Taannalu suliassarivara killissara tikillugu maani nunarsuarmi peqataanini tassalu taanna suli ingerlattuassavara ullut tamaasa aamma. Taamaattumik suliassaavoq angutinut ataasiakkaanut aamma pisariaqarpoq aamma illugu peqataaffiginissaa kaammattuutiginartorujussuuvoq, anguniagaq tassa imaappoq angut inuunerittoq toqqissisimanerusumik inuuniarnermi inuiaqatigiinni aamma pilersitsueqataarusuttoq. Tusarluarnaqaaq Peter Larsen. Unnuk manna qujanaq peqataasinnaagavit. Uagut kaffilerileratta. Illit kaffisortakkatit Peter Larseniuppat? Tassa taamaappoq. Ukiut ingerlaneranni imaattoq inunnik ilisarnanngitsunik ilisarnartunillu kaffinnik pavitsillattaartualernikuuvunga. Aappi. Aappi. Peter Larsen kaffinuk eqqaariarakkit. Qujanaq, Peter Larsen. Ja, peqataasinnaagavit unnuk manna ingerlalluarisilu. Aa, qujanaq ilissilu. Bye. Kaffip naatitaanera suminngaanneerneralu. Ilaatigut pillugit ilanngutassiaq isiginnaassavarput aamma nunatsinni kaffillertarneq eqqaallugu Uummannami ilaqutariit ilaannut kaffisoriassaagut. Kaffi tusaraangakku qanoq eqqarsartarpit? Kaffisorujuutaa sulerisarpit? Kaffillerneq. Kaffisortitsineq sunaava? Kaffi. Siullermik takusaqarfigissavarput kaffi suminngaanniit pinngornikuunersoq. Nunarsuarmi kaffiliassaq annerpaaq Amerika Kujallermiit tunisassiarineqartarpoq. Kaffinik naatitsivinniit kaffiliassat paarnatuulli allatuut piiarneqartarput. Taamaaleriarlugit panertillugit, kingornalu sikatsillugit, taavalu aserorterlugit. Tassalu taamaaligaangata kaffiliassaq imertaleriaannanngortartoq nalunngilluinnarparput. Kaffi assigiinngitsorpassuanngorlugu sananeqartarpoq. Ilaatigut aamma nillertuliarineqartarpoq. Ice coffee. Kaffillertarneq. Kalaaliusugut kaffillernermik oqaraangatta qanormita isumaqartittarparput. Atagu ilaqutariit Malakiasennikkut kaffillertut alakkalaariartigit. Kaffigooq. Kaffigooq isumaqarpoq soorlu nalliuttoqaraangat, nalliuttorsiortoqaraangat, kaffillerneq, kaffisoriartoqqusineq. Kaffigooq oqaaseq immaqa uanga kalaallit qangali siulivut kulturerput ingerlatiinnarsimasarigipput isumaqarpunga. Oqaaseq taanna kaffigooq. Aamma eqqarsaammernarpoq soorlu ila aperineqarluni kaffigooq qanoq illit paasiviuk imaluunniit qanoq isumaqarfigaajuk. Isumarpassuaqarsinnaagami inummiit inummut. Assigiinngitsoq taannartaa soqutiginarpoq eqqartussallunga aamma. Kaffigooq taanna soorlu oqaaseq kaffillertarpugut, nalliuttorsiortoqartillugu, nalliuttoqartillugu, persuarsiorluta ilaqutariit qanigisat kammalaatitta ataatsimoorfitta atorlugu kaffillertoqartarpugut. Ila arnaq ataaseq qeqartoqarmat kaffisoriartorlugu ullormut ataatsimut kaffisoriarfiit inoqutigiit inuit 18-it ila taamani oqartarpaat ullormut ataatsimut qeqartoqarnerat. Kaffisoriartortunnguaqarsimavoq. Kaffisoriartorfiinngooq 18-it. Ila hii apersortittoqarnerani. Neriuppunga kaffinngulaarsimassanngitsoq. Jørgen Wæver Johansen, tamassa. Qujanaq. Soorlu Jens Thorinip ilanngutassiaminik taagaa nunarsuarmi kaffinik nioqqutissiorfik anginerpaaq tassaasorooq Amerikkujalleq. Kisianni aamma Afrikami, aamma Indiami, ukua imaat eqqartulaarumaarpagut erniinnannguaq. Kaffinik naatitsiveqarpoq. Sorliit mamarnerpaappat? Tassami inummiit inummut allaanerusarpoq. Assersuutigiinnarlugu uanga Colombiaminngaanneersut mamarineruakka. Ja. Kisianni malunnarpoq pisisartut amerlanerit Brasiliaminngaanneersut mamarineruaat. Taava sakkortunerulaanik mamarisallit Kenyaminngaanneersut Etiopiaminngaanneersullu mamarisarpaat. Taava ukua Indiaminngaanneersut tassa immikkuullarissumik mamassuseqaramik, taakku aamma inuit ilaasa mamarisarpaat. Taamaammat apeqqutaannguarpoq inuk kinaanersoq. Taakkua uterfigeqqilaarumaarpagut. Tassa kaffitsiarsuaq Jørgen Wæver Johansen. Aggersarsimavatsigit suliffeqarfimmik, kaffivimmik. Piginneqataagavit aammalu kaffisoriartortarfinnguamik ingerlatsinissinni aamma kaffillertutut taasinnaagatsigit. Ilissi kaffivimmi, ja, kaffisortarfiliornialerassi. Ja. Kaffit sorliit sassaalliutigissanerlugit aamma eqqartoqqaarsimassavarsi. Imaluunniit. Tassami qanoq? Eqqartorparput annertungaatsiartumik soorunami aamma eqqorusukkatsigu inuit amerlanerusut maani nunatsinni mamarisinnaasaat. Kisianni aallaqqaataaniilli tassa pingaartillugu aalajangiupparput kaffisiniartarfissarput tassaassasoq aamma suleqatiminut aammalu niueqatiminut iluamik suleqateqartoq. Imaappoq uagut niueqatigisartakkagut tassaapput kaffinik naatitsivinni piginnittunut aammalu sulisorineqartunut ajunngitsumik periuseqarlutillu aammalu piujuartitsinermik nungusaataanngitsumillu atuinissamik pingaartitsillutik ingerlatsisuusut. Taanna imaat pingaartitaralugu kaffit tassanngaanneersut pisiarisarpaat. Aa. Kaffimut aamma silarsuaa pissanganannguatsiaqisoq. TV-kkut isiginnaarnikuuara kaffi aqqutaa. Immaqa naatitsivimminngaanniit uagutsinnut pisisartunut. Ja. Ilaatigut pisisartut pilerngunneqarnerat, ilaasa sulisartut immaqa aamma inussiaatiginngajallugilluunniit. Ilaasaana kaffi kuultitut pigigaat. Aat. Tassami tamatta ila sumiiffimmi najugaqarfigisatsinni naleqqussarluta inuuvugut. Taamaammat periarfissarititaasut sumi inuuffigisatsinni taakkua atorluarniarsarisarpagut. Taava nunarsuup ilaani tassa nunarsuup qiterpasissuata nalaani tassa ækvatorip kujasissortaani avannarpasissortaanilu aalajangersimasumi sumiiffimmi najugallit. Taakkua kaffinik naatitsinissaminnut sumiiffiit piukkunnarnerpaapput, kiassusaa aammalu isugutassusaa siallikkajunneralu ilaatigut eqqarsaatigalugit. Tassanilu inooriaatsit assigiinngilluinnartuupput, assersuutigalugu una Brasiliaminngaanneersoq ila, taanna Brasilia kujasissortaaninngaanneersuuvoq, aammalu kommuneqarfiit 55 suleqatigiillutik naatitsisartuisa ataatsimoorullugu suliarisarpaat. Taakkulu nunaateqartorujorujussuupput, tassa arsaattarfinnut missingersussagutsigu ukua Brasiliami 210.000-inik arsaattarfittut angitigisuminngaanneersuupput naatitaat. Akerlianik ukua Etiopiaminngaanneersut tassa nunaqqatigiit 700 missaanni amerlassusillit tassa naatitsisartut. Tamarmik immaqa arsaattarfiup affaanik angissusilimmik narsaatillit. Naatitarivaat. Okay. Taamaalillutillu aamma piginneqatigiillutik tuniniaavik aqqutigalugu tunisassiortuullutik. Taamaammat ila taakkununnga qularnanngitsumik kaffi kuultiuvoq. Kisianni uagut aamma nunatsinni ukiorparujorujussuarni mamarsaatigeqalugu. Ilaatigullu immaqa pinngitsoorsinnaanngitsutut misigisaqarfigisarlugu atugaraarput. Suleqatitsinnut tunniussimasat soorlu kaffiutisi mamassusaa assigiinngitsut, naasorissaasut, taama oqaraanni ila naatitsisartut taakkua qassiuneri. Kisianni aamma portussusaa ilanngussimagakkit. Soorlu qummut portussutsimik sorlermik kaffit ukua naatinneqarsimanersut. Apeqqutaappat? Portussutsit tamakku? Tassa apeqqutaasimapput, soorunami imaattoq. Sumiiffinni assigiinngisitaartuni silaannaap qanoq isugutatsiginera aammalu kiattarnerani qanoq kiatsigisarnera taakkua apeqqutaatillugit kaffip naatinneqarsinnaanera allanngorarpoq. Kisianni kaffip pitsaanersiukkat tassa qularnanngitsumik 1500 meteriminngaanniit qummut qutsissusilimmik naatinneqakkajuttarput. Assersuutigalugu Brasiliaminngaanneersut tassa 1200 meterisut qutsitsigisumik ukua naatitaapput. Imaappoq narsaamanersuarni sermitsiatut portutigisumiittuni. Ja, naatitaapput. Etiopiamiut, Colombiamiut, Kenyamiullu aamma tamarmik suli qutsinnerusumik 2100 meteri tikillugu naatitsisarfinni naatitsisarput. Taamaammat ila qutsissorujussuarmik. Silaannaamuna immaqa qanoq innera ila. Tassa qularnanngitsumik taavalu kaffip eertartaata alliartornermini qanoq kimeqartigisinnaaneranik aamma tamakkua qularutissaanngitsumik aqutsisooqataapput. Sikatsitsivissi pulaalaaratsigu, taanna isiginnaalaartigu. Ila. Tassa pulaattutta Joorup suliffeqarfiutaa kaffimik sikatsitsisarfiullunilu kaffisoriartortarfiusoq Nuummi Nuukullammiittoq alakkalaassavarput. Sikatsitsivik kaffivik Nuummiittoq kaffisoriartarfiusoq piginnittui kaffissanik nunanit kaffissanik naatitsisarfiusunit tikisitseriarlutik sikatsitsisarput nutaggarissumillu kaffillertarlutik nioqqusiorlutillumi. Tamarmik tassa sikatsinneqareeraangamik. Taava imatut isikkoqalertarput. Tassa kaffinngorsimasarput. Taakkulu sikatsinneqartarnerat uani immikkut ingerlattarparput, tassa 5 kiilukkaarlugit uani ikineqartarput. Taava sikatsinneqareeraangamik 4,1, 4,2 kilo missaani oqimaassuseqarlutik anillattarput. Tassa isseraniittoq isugutak ilaa katattarami soorlu popcornilioraangatta aamma taamaattoq oqinnerulaalertarpoq. Assigiissaartumik tunisassiorsinnaajumalluta tassa qarasaasiakkut ugguuna aqunneqarpoq uuma qanoq kiatsiginissaa sikatsinneqarnerini qanoq sivisutiginissaa aammalu eertartaasa qeqqi qanorpiaq kissassuseqassanersut. Taava kissassuseq aalajangersimasoq nammineq qinersimasarput tikinneqaraangat taava taanna tassa naammassisarpoq. Kisianni nammineq aalajangersinnaavarput qanoq sikatsitsigissanerlugu. Ilai qaamanerulaartarput, ilai taarnerusarput, soorunami sivisunerusumik sikatsinneqarsimasut taakkua taarnerusarput. Kisianni apeqqutaalluinnaqqissaarpoq kissassuseq suna aammalu sivisussuseq suna atorlugu sikatsinneqarsimanersut. Tassani mamaa immikkuullarissoq nassaariniarneqartarpoq. Nunatsinni kaffinik pisoqalereersunik taamaallaat peqartariaqannginnatta aamma kalaallinut tunisassiat pitsaanersiukkat Taakkua nammineq perusukkatsigit. Taamaalilluta sikatsitsisarpugut nunatsinni nutaaliaanerpaanik aammalu mamassutsimikkut immaqa nalleruminaatsunik. Sikatsitsivik kaffivik suliffeqarfeeraq nunatsinnit aallaaveqarluni nioqqutissiortalersut ilagiinnarpaat. Tusartuartarparput nunatta iluani nammineq nioqqutissiornerulissasugut. Ukulu nioqqutissiaq inuppassuarnit soqutigineqarluartoq toqqarsimavaat. Tassa imaaginnarpoq nunatsinnut ukiumut 300 tons sinnilaarlugu kaffinik eqqussuisarpugut. Taakkunannga uagut tunisassiagut 1 procent inorpaat. Taamaammat ila araapa kaffitortorujussuusimapput kalaallit tamarmik, taakkumi annertunerpaammata tikisinneqartartunik. Uagullu taakkununnga sanilliulluta soorpianngilagut. Kisianni ingerlavoq aamma neriuppugut kalaallit pitsaassutsimik kaffi aamma tungaatigut piumasaat annertusiartussasut, taamaalilluta suliffeqarfiit uagutsitut ittut pitsaanerusumik aamma siunissami periarfissaqarsinnaassapput. Eqqarsaratta uaguinnaasimavianngitsoq nunatsinni tunisassianik inerisaanermik pingaartitsisut aammalu kalaallinut pisisartunut sapinngisamik pitsaanersiukkanik tunisassiorusut. Taamaammat qujanartumik tassa kaffinik aamma sineriammi tuniniaasarnerput Pisiffik suleqatigilluarlugu. Taanna maannakkut malunnaatilimmik qaffakkiartorpoq. Aamma neriuppugut taamaaginnassasoq. Ilami siunertaasinnaanngilaq tamatta pisoqalereersunik kaffisortarnissaq. Ilumoorputit, pisoqalereersunik ilaa kaffisortariaqanngilagut. Tassa. Takanani ilissinnut kaffisulaareerluni malunnaq. Ja. Mamassusaa. Ja. Mamarnerujorujussuartut. Joo. Ikkami. Tassami nalunarneq ajorpoq tamatsinnut ilaa suna nutaajusoq friskiusorlu misigigaangatsigu. Taava taanna misigereernikuullugu pisoqqamut uteriaqqinnissaq taanna akunnattoornartarpoq. Taamaammat tupinnanngitsumik aamma inuit amerliartuaartut nutaat pitsaasullu taakkua ujartortarmatigit assorujussuaq nuannerpoq. Kakkam 300 tonsit eqquttarsimavagut nunatsinnut. Nunatsinnut. Kaffit, ja. Ataatsimut isigalugu. Taakkunanngalu ila uagut 1 procent inorlugu tunisassiarisarparput. Taamaammat kaffikorparujorujorujussuarnik eqqussuisarsimavugut. Aap. Immaattoq. Isiginnaarlugu taanna ilanngutassiaq assut eqqumiigiga. Tassunga sikatsitsivimmi kuigassigit qaqungaarmata, qaamangaarmata, suunukua kaffit. Tassa imaluunniit qanoq taavigit? Kaffit eertartai. Eertartai. Grønne bønner. Kaffit eertartai tamarmik tassa qorsummik, qaamasummik qalipaateqarlutik tikittarput. Taava nammineq aalajangertarparput kissassuseq qanoq annertutigisoq aammalu qanoq sivisutigisumik sikatsissanerlugit. Sikatsinneqarnerminni tassa taarsiartuaartarput. Imaappoq assersuutigalugu una medium roast, taanna qaamanerulaarpoq dark roastinut. Dark roastip medium roastikkullu tassa isumaat. Ja. Sikatsitsinermi qanoq kissartigisumik imaluunniit qanoq. Ja. Qasseriarlutik aamma qanoruna oqaatigeq eqqaarsimanersut. Tassa immaqa tupinnalaartorujussuupput kisianni immaqa takorlooruminarsarlugu imatut oqaluttuarineqarsinnaavoq. Kaffit eertartai aalajangersimasumik kissassusilimmi sivisungaatsiartumik sikatsikkukkit taava naggataani qaarpallassapput. Soorlu immaqa popcorni qaartarput kisianni ukua nipikinnerulaamik qaarpaluttarput. Tassa siullermik qaaraangata taamatut taava isumaqarpoq medium roast taanna anguneqartoq. Okay. Tamatuma missaa. Aap. Taava sivisunerulaartumik suli sikatsikkukkit taava aappassaa aamma qaarpallassapput. Taava tassa tamassuma nalerpiarisarpaa dark roastimut ikaarsariarnerat. Suu, kaffillerluarisi tulliani. Qujanaq. Ja. Qujanarlu unnuk manna peqataasinnaagavit. Uagut. Kaffimmik paasisagut taali. Ja. Annertusipput, qujanarujussuaq. Qujanaq. Aallakaatitsivimmi pulaartukka tassaapput aajuku marluk, peqqinnissaqarfiup immikkoortuani peqqissaasut pisortaat Inuuteq Fleischer aamma soraarneq Berti Nielsen, tamassa marluullusi. Qujan. Tassa aamma kingusinnerusukkut utoqqaat illersuisuat pulaartoriumaarparput. Siullermik tassa una piffissami sivitsortumi nunatsinni nualluttoqaqisoq tusarsaasorujussuuvoq. Inuuteq, maanna issileruttornerani nualluut ilissi suliffissinni qanoq tusarsaatigiva? Tassa ima eqqortugut oqaatigissallugu ulluinnatsinni initorujuuvoq, eqqarsaatigalugit innuttaasut siarnguttartut takusinnaavagut suna siarngutigineraat, tassalu ullut arlerlugit napparsimanertik, taavalu angajoqqaat meeqqaminnik immaqa ernumasut meeraat aamma taamatut napparsimasutut nalunaarutigineqartoq. Kisianni massakkorpiaq takussaasorujuuvoq aamma immaqa isumaqarpugut, imaluunniit immaqaanngitsoq isumaqarpugut massakkut amerlanerpaaffissaminiittut inuit taamannak nualluummik tunillatsissimasut. Malunnartorujuuvoq ulluinnarni sulinitsinni. Ja. Piffissaq eqqarsaatigalugu taava qaammat sorleq tusarsaalerpat taanna nualluut takkussimasoq? Tassa nalinginnaasumik januaarikkunni aallartittarpoq. Taamaattumik akiuussusersuineq neqeroorutaasarpoq. Ukiup aallartinnginnerani ukiassakkut taavalu januaarip qeqqata tungaanut maannakkut killeqartinneqarluni. Naluneqannginnami ukiup taamaalinerani amerlanerit nualluummik influenzamik tunillatsittartut. Taamaattumik massakkut akiuussersuineq imminut akilersinnaanngitsutut eqqaaneqarluni. Tassa imaappoq una nualluut, tassa ukiut tamaasa takkuttartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Taava taamatut nuallulersimagaanni qanoq taanna nualluut nakorsarneqarsinnaava? Nualluut taanna virusimik aallaaveqarami. Virusi nalinginnaasumik nakorsaatinik katsorsarneqarsinnaanngilaq. Una allaassagaluarpoq bakteriaguni puallutsitsisoq imaluunniit toqqusaarlutsitsisoq bakteria. Kisianni virusi nalinginnaasumik katsorsarneqarsinnaanngilaq, soorlu penicillininik assersuutigalugu. Nualluut una atuuttoq nammineq qaangiukkumaarpoq qujanartumik. Kisianni naatsorsuutigineqassooq aamma sivisusinnaavoq, ullut qulit 14 ingerlanerani atorneqarsinnaavoq. Ersiutaasa ilagivaat sumi tamaniissinnaagami timimi. Niaqqukkut, toqqusaakkut, siutikkut, erlavikkut, puakkut, saarngit, avatit, sumi tamaniissinnaavoq. Anniartitsilluni aamma kiaqartitsisinnaavoq. Kisianni amerlanertigut tassa nammineq qaangiuttarpoq. Soorunalimi nipaallisaatit taakku innersuussutigisarpagut taavalu kiaqarnerasa nalaani makkunannga imeruersaatinik imerluarnissaat, imminut isumassornissaat tamakkunannga imerpalasunik. Taavami ukiut eqqarsaatigalugit meeqqanut utoqqarnut una nualluut qanoq assigiinngiiaartigisumik atorneqartoq nalunngilisiuk? Tassa paasisarparput kiaqartartut inuit ullut arlalissuit aammalu soqusuppiaratik, nerisassanik nakerisaqaratik, allanilluunniit nakerisaqaratik. Kisianni tassa anersaartorniarnermikkut sunniuteqanngippat, anersaartorniarnera ajornakusoortuunngippat, nalunngikkuniku nualluummik peqquteqarlutik tassami sivitsortarmat. Taava imannak siunnersortarpagut qaangiutissasoq. Kisianni soorunalimi sivitsoruppat ullut qulit 14 qaangiuppata suli taamannak atuipilulluni soorunalimi saaffiginnittoqarsinnaavoq toqqissisimanngikkaanni. Kisianni eqqumaffiginiartarpagut anersaartornermikkut, qanoq oqassuunga, malussarunik ajornartorsiulerlutik soorunalimi saaffiginnissapput. Meeqqanut tunngatillugu, Angajoqqaat paasinarput ernumasartut meeqqatik kiaqaraangata ullut arlalissuit. Kisianni una apersuinitsinni sianertoqaraangat assigiinngitsunik apeqqutinik apeqquteqartaratta saaffiginnittoqaraangat kiaqarpaa. Taava kiaqarsimapput ulloq qassit kiaqarpa. Anersaartorniarnera qanoq ingerlava. Siunnersorlugit meeqqavit anersaartornerat kisilaaruk. Ilitsersuullugulu qanoq kisinneqarsinnaasoq. Meeqqat anersaartornerat sukkavallaaruni tassani eqqumasussaavugut uagut sullissisuusugut, takusariaqassasoq meeraq taanna. Kisianni pingaarnerpaavoq, meeraq aamma maluginiaraanni, ilai kiaqaraluarlutik, alapernaattarput, misissuerusuttarput. Tassaniikkuni meeraq taava ajunngilaq, ernumananngikkallarpoq. Kisianni soqutigisaarukkuni anersaartornera sukkatsissimaguni, quivallaarunnaarluni, imerpallaarunnaarluni, soorunalimi taakkua, apeqqutigineqarnissaat naatsorsuutigissuaat angajoqqaat peqqinnissaqarfimmi saaffiginnittut. Aap. Tassa maanna innuttaasut tusarfigilaassavagut. Tassami nualluut piffissami kingullermi tusarsaaqisut pillugu Nuummi inuit qanoq atorsimaneraat ilanngutassiami takusaqarfigissavarput. Ilaannarpiuk nualluutit marluk assigiinngitsuugunarput. Tulleriit qaammatit marluk nualluppunga. Nalinginnaasumik nualluttarnerminngaanniit qanoq misigisaqarfigaajuk? Sakkortuneroqaaq. Ajorpoq. Imaat toqqusaallu, puaallu, piihuulillu tamaasa ilannguteqqagamik. 8 kilo katappara. Tassa ilai nakorsaatitortariaqarpalupput ilai imminnut ikiorlutik. Illit qanoq suna iluaqutiginiarsariviuk? Tassa angerlarsimaannarpunga taavalu imaat qanormaa kissartumik aalarfigitittarlunga. Qalattumik skålimi imaattoriarlunga poorlunga. Taanna iluaqutigisarpara kisianni ima qaangeruminaaqaaq quersornarnermik. Sivisoorsuuvoq. Qaammatit marluk. Suli iluamik qaanginngilara quersup kingunera aamma taamaakkami. Nualluut Theo Nielsenip pisarnermit sivisunerusumik aamma atorpaa. Coronamut nualluummullu akiuussutissamik kapitereeraluarluni suli nuappoq. Coronamut kapitikkama taava aamma influenzamut kapitikkama siorna novembarimi decembarimi. Taamani ilinnut nualloqattaaginnavippunga. Qanoq atorpiuk, qanoq misigaajuk nualluut una atukkat? Aatsaat taama taamattorsuaq napparsimaneq ajoraluarlunga, taava nipititsillunga. Sivisuumik nakorsiarniasaariarlunga uatseq aasiit taamatut kinguarsaariarlutik, kisianni illuttut nipititseqqillunga. Aatsaat juulimiu, juuli aggustilu. Taava taamanimiilli nualloqattaaginnavippunga, nakorsartillunga. Taavalu imaallaat aamma paasineqarpunga sukkorlunga. Ia. Siunnaap taamaariarmat immaqa. Immaqa taamaariarmat taanna atornerugiga. Christian, illit immaqa aamma tusaamavat nualluussuaq atupilunneqartoq inunnik. Illit atorpiuk? Atortorujussuuara, allat anersaartorniarnini ajorpoq. Taanna nakorsiaginnarsiaavunga. Qanga? Siornali. Ajortuinnarpoq. Taava aamma makkua annerisarpakka ilaanni manna. Suupinerpoq sakkortoorujussuarmik atorpara. Aamma anersaartorniarnerni ajorpoq. Tummeqqatigulluunniit iluamik pisippiarneq ajortarpunga. Siornatigut nalinginnaasumik nuattarninninngaanniit una qanoq atorpiuk, qanoq maluginiarpiuk? Aatsaat taama sakkortuusumik atorpara massakkut. Taamaanna ajoraluarpunga. Siornali. Siornali taamaasiuvunga. Ilaanni tassa nipilimmik anersaartortarpunga. Ajorpoq. Aap. Tassa inuit naapitagut tassunga eqqartukkatsinnut aamma ilisarsisorujussuupput. Inuutit una nualluutinut allanut sanilliullugu qanoruna allaanerussuteqarmat inuit taama malugitigigaat ukioq manna? Tassa ukiut tamaasa ilisimatuussutsikkut paasineqartarpoq taassuma nualluutip sannai allanngorartuusut. Ukioq manna massakkut atuuttoq tassa sakkortunertut misigineqarpoq. Assersuutigiinnarlugu coronarallaratta siullermik qanormaa corona ateqarpoq, aalajangersimasoq aappassaa takkummat aamma Deltakkut, Omicronikkut, taamannak aamma virusi ingerlasarami sannai allanngorartuupput ukiumiit ukiumut. Taamaattumik akiuussutissaq aamma naleqqussarlugu suliarineqartarpoq apeqqutaatillugu. Tassami assigiinngisaannarput siornaak influenza virusi ukioq mannamut assigiinngillat. Taamaattumik ilaatigut atupilunneqarnera massakkut misigivarput. Ja. Immaqali aamma taanna nualluut atserneqalivissoq immaqa arlaannik. Imaat Pertsi illit una nualluut tusaamaviuk? Ilaana tusaamavara soorlu utoqqaat ulluinnarni peqatigisartakkakka timersoqatigiiffik Qeersaani. Taakkunani aamma tusarsaasarpoq. Pingaartumik immaqa anersaartornermikkut ajornartorsiutillit. Taakkua timersoriassanatik angerlarsimaannarlutik pisarput. Aamma allaqarpoq soorunalimi nuallukkamik angerlarsimaannartunik. Kisianni timersortarnerput eqqaassagaanni ilaasortat amerlassusaannut naleqqiullugu aggertartut amerlapput. Tassa imaappoq Qeersaani imatorujussuaq atugaanngilaq. Naluara taanna ulluinnarni tassami timersornermut ila timersortuartuugattami sapaatip akunnerani marloriarluta ilaatigut pingajussaat naluttarfimmiittoqartarluni. Naluara taanna eqqutaasimanersoq soorlu nualluummik taamatut annikinnerusumik eqqorneqartutut uanga taakku ilagisartakkakka ulluinnarni misigaakka aamma uanga nammineerlunga suli atunngilara ulloq manna tikillugu qujanartumik. Kisianni aamma immaqa peqqutaavoq amerlanerpaat imaattoq kapitinneq taanna ukiarmi neqeroorutigineqartoq napparsimmaveqarfimmiit coronamut sisamassaanni kapitikkatta aamma saniatigut illuatungaatigut influenzamut kapitinnerput. Pinngitsoornani aamma taanna iluaqutaasimassooq. Ila kingusinnerusukkut takutissanngikkunik apeqqutaassooq aasiit upernariartuleriarpat sila allanngorpallu aamma ilaatigut taanna takkuttarami soorlu sakkortuninngortutulluunniit illuni. Illit nammineq taamani napparsimalernaveersaarniarlutit qanoq iliortarpit? Maluginiartarpara una coronaqarmat taakku pissuserisagut soorlu iserutta arlaanniissimagutta assagut asallugit. Taanna ingerlattuaannarlugu tassami puiornaveersaarlugu. Iluaqutaasimassaaq aamma pinngitsoornani nuallunnaveersaarnermut. Uanga taanna eqqaamaniarpara tassa massakkut qanigut assequtaqanngikkaluartoq kisianni aamma soorunalimi inuppassuit akornanniittarneq apeqqutaassooq nualluttut akornanniinneq ilaa taanna. Tassa. Ja. Innersuussutiginarpoq taamani corona tusarsaagallarmat ileqqugut nutaanngorsakkat taakku attatiinnarnissaat taanna innersuunnartorujuuvoq. Ukua eqqaalaarusuppakka utoqqartagut taakku mianerisassarigatsigit. Taamaattumik taakkua nualluummik napparsimalissagaluarpata sakkortuumik taakkua aamma atorsinnaagamikku. Taamaattumik misigisimaguma nualluppunga taava napparsimasutut misigisimavunga angerlarsimalanga pitsanngornissama tungaanut. Soorlu coronaqallaratta aamma angerlarsimaqqusaasarnikuusugut ullut tallimat ilaa. Allanut tunillaannginnissarput taanna anguniarlugu. Kisianni coronaqaratta innersuussutit taakkua eqqiluisaarnermut tunngasut innersuunnartorujuupput aamma tamatigut innersuunnarput. Kisianni utoqqartagut taakku mianerissuagut taakkua napparsimaruloorsinnaagamik influenzaleruni. Taanna Pertip aatsaat eqqaasaa una akiuussutissaq kapitittarneq. Taakkua kikkunukua akiuussuserneqarsinnaasut taamanna? Nualluummut akiuussuserneqarsinnaasut Neqarnissaminnut neqeroorfigineqartarput 65-ileereersimasut. Imaapput taakkua utoqqaanerusut inuiaqatigiinni. Taakkua ilaatigut mianersuuttussaagatsigu. Kisianni Pertip eqqaasaa soorlu timi peqqissuuguni soorunalimi aamma timip akiuussutissaa immaqa nakuunerusutut oqaatigineqarsinnaapput. Virusi taanna timitta akiuussutissani minik atuilluni qaangiussisinnaavaa. Taamaattumik timi peqqissoq aamma immaqa atuinerminik sakkukinnerusumik nualluummik tassami atuissooq. Timitta nammineq kattorsartarpaa tamakkua virusit. Ja. Taanna corona eqqaallattaareerparput maanna imatut nalinginnaalertiginikuuvoq ila nualluutitut allatulli isigineqalernikuuvoq corona. Arlaatigut una massakkut nualluutigineqartoq coronamut assingukannersinnaava immaqaluunniit qanoq ippa? Tassami ersiutai assersuunneqarsinnaapput. Coronartoqartarallarmat aammami suli coronartoqartarpoq ullutsinni makkunani ila niaqorlunneq, nuallunneq, quersorneq, kiaqarneq, tamakkua ersiutit ilagivaat. Assingusinnaavoq. Kisianni massakkulluunniit misissorneq ajorpugut uatsinnut annerusumik ila siullermik, qanoq ili allakkutta misissussuugut, taavalu paasillugu coronarpunga, aap taava angerlarsimassuunga aaqqinnissama tungaanut. Imaluunniit tunillaasinnaajunnaaruma aatsaat anillugu. Ja. Taamaattumik massakkut nualluttut aamma innersuunnaqaat napparsimasutut misigisimaguni angerlarsimalaarnissaat taanna assorujuk innersuunnarpoq. Taava qaqugukkut ikiortissarsiortoqalissava qanoq ajortigilerani ila soorlu una penicillin atorsinnaanngilagut taama una nuallugu mi napparsimagutta. Taava ernumalluinnalerutta aatsaat immaqaluunniit suut ersiutit tassami takkusuutilerpata ikiorneqartariaqalertussaavugut. Tassa aallarniigama eqqaatsiarpara qanoq ilinikkut peqqinnissaqarfimmut saaffiginninnissaq pisariaqassua. Tassa anersaartornikkut ippinngusunneq annertusippat ajornartorsiulerutta. Taava saaffiginnissuugut aamma eqqaaneqarpoq ukunani utoqqarni tassuuna sunniuteqartartoq. Aammalu sivitsorpallaaraangat suli kiaqarluni aamma saaffiginnittoqarsinnaavoq soorunalimi. Kisianni nalinginnaasumik atoraanni taakku ullut qulit 14 missaanni nalinginnaasuuvoq sivisussusaa. Meerannguuppata aamma eqqaavara angajoqqaat sianerpata paasissutissat assigiinngitsut piareersimaqqullugit taava sullissinerput pitsaanerussagami. Kiaqarsimaguni qanoq sivitsigisumik kiaqarpa, anersaartornera qanoq sukkatigiva, soqutiginnippaa, pinnguartarpaa, tamakku tamaasa, nerisarpaa, quisarpaa, tamakku apeqqutigineqarnissaat sillimaffigissuaat. Taavami uuma nualluutip pinngitsoornissaq eqqarsaatigalugu taakkua corona nalaani ukua sungiuteriikkatta saniatigut arlaatigut suut aamma iliuuserineqarsinnaappata nuallulissanngikkaanni? Tuniluutiasutut isikkoqartarami taanna influenza. Taamaattumik ileqqut nutaat taakku atortigit, tangajorniaraangatta, quersorniaraangatta imaalilluta, assagut asattarlugit anisimagaangatta imaluunniit spritserlugit allarterisarluta, tamakku ileqqut nutaat pitsaasupilussuit corona nalaani eqqunikuusagut. Alliperti, taakkua corona nalaani tassami sungiulluinnakkagut maannamut tassa suli eqqaamalluarlugit ulluinnarsuutigilernikuuiuk? Tassa una soorunalimi atunngilarput ilaa massakkut kisianni una asattarneq iseraanni arlaanneeriarluni pisiniareerluniluunniit iseraanni timersoreerluni iseraanni imaluunniit arlaannik pisuttuareerluni allameereerluni iseraanni taanna assannik asakulaneq taanna uanga atorluartorujussuanngornikuuara. Aamma ernutakka iseraangata oqarfigisarpakka assatik asaqqaarlugit ilaa taava. Aamma taakku sungiutiinnarunarpaat aanaamut iseraangamik assatik asattarlugit. Tassa malunnarpoq corona kingorna meeqqat mikinerilluunniit qanoq ilikkarsimatigigaat assamik assatik asassallugit qanorlu asassallugit ernutaqarpugut arfineq-marlunnik aana imanna assagut asattussaavunga ilitsersuillutik. Taama ilikkarnikuuaat. Aap. Ja, tassa una sammisarput nualluut tamaanga killikkallarlugu maanna sammisamut allamut saattussanngorpugut. Soraarninngorneq maanna eqqartussavarput, tassungalu tunngatillugu Qaqortumiit ilanngutassiamik takusaqassaagut. Suliunnaarluni suliassat amerlaneruliinnarpulluunniit, taama oqarpoq soraarninngoreersimasoq. Uani illumi meeraallunili sulilernikoq najugaqarpoq. Soorlu ukioqarlunga niuertarfia qanoq ukunani atisarniarfinni. Tassa taanna aallartiffigivara sulisarlunga. Taamatut. Soorlu ukioqarlunga aallartippunga niuertarfissuarlunga. Sisi Pipiaat ukiuni 56-ini sulereerluni 2014-imi uini Jens Jørgen soraarninngoreermat nammineq aamma soraarninngorpoq. Suliinnaaqaarama soorunami ippigiaternarpoq suliartartarnissaa, taava ullaaq itertarnera sungiukkumi naateqaaq iteriartarnerma sinikkusukkaluarlunga suli. Massakkut qaangerpara. Inuup oqartarami ilaa suliinnaarami sussuunga. Tassa taamatut eqqarsartoq kisianni sulinerminngaanniit amerlatinnerup suliinnaarnermut suliassaq. Ukioq manna 77-iliisussaq Sisi Pipiaat suliunnaarami aliikkutassaaleqineq ajorpoq. Suliami ilamineri takutilaassavai. Utoqqalilluni suna tamarmi aliikkutassaq. Una sanariarakku. Nerriviaqalertaliankuunga makkua. Aana. Aana. Ima itsi tippi. Singitippiliakka sisamat naamassinikuuakka. Naa. Taamatut. Suliarpassuaqarpunga. Taamatut. Aliikkutarisarpakka tassa tamakku. Sisi Pipiaat Brugseni Qaqortumi ukiuni 33-ni sulivoq, suleqatigisimasani maqaasisarpai. Suleqatikka taamanikkut ilaa tassa nuannertarnermik taamanikkut nuannersukusummik suligatta. Taava iluamik ataqatigiilluarluta sulilluarluta tamatta. Massakkut tassa soraarninngoreerlunga taava naapittarpakka ilaanneeriarlunga. Olivia massakkut taanna kisimi marluinnanngorpoq immaqa, piseqqap suliffitsinninngaanniit. Bamsinnguamik pinnguarniagatta. Ukiorpassuarni sulereerluni soraarninngorneq aamma nuannersortaqarpoq. Pingaartumik ukiumi. Tassa taanna nuannernerpaaq ukiumi ilaa silarluttukulummik ilaanni ullaaralaaraka suliartorluni maakakuluarluni taanna nuannerneq ajorami. Taava tassa suliinnaarluni. Uanga pittagisorujussuara taanna suliinnaarmat ukiumi persersimik anissaarlunga ullaakkut. Sisi Pipiaat uillarneruvoq kiserliortarnersoq aperaara. Soorunami massakkut kisimiilernikuugama kiserliortaqaanga. Kisianni aamma kammalaateqarama aamma kammalaatikka taakku iligisarpakka. Ornittarpakka. Kammalaatigut tassa tallimaallu arnaannaallu uillarnerallu kammalaatigiikkatta. Taakkuullu aliikkutariitarpugut. Nuannersumik. Ja, aallakaatitsivimmi pulaartuit ilapput, tassa nunatsinnut utoqqaat illersuisuat Inga Egede tamassa. Qujanaq. Peertisilli siullermik peeqqaalaassavakkit, tassa 2016-imi 67-inik ukioqarlutit soraarninngorputit. Taava maanna 73-inik ukioqarputit, aprilimilu 74-inik ukioqalissallutit. Taamani 2016-imi soraarninngoruit qanoq misigivit? Soraarninngornissara sioqqullugu piareersarpunga, piareersarluarpunga. Ila eqqarsaatigivara soraarninngoruma sulerissallunga. Aammalu qanoq inuunera ingerlateqqissallugu. Ukiorpassuit taamatut ukiut 50-ingajaat ulapinnikuulluni ima. Soraarninngorluni, ulapittuaannarluni taamatut. Soraarninngorniarluni, ernumanalaarami qamuuna ila sussavit taava ila. Sunaaffa soraarninngorama aqaguunngikkunik aqaguaguani suliffimmi allami aamma neqeroorfigitsinniarlunga. Saniatigut suliffigisassannik. Tassa pisortat ilisimatusarfimmi ima. Ilinniartitsisuusinnaasoralunga aqutsisunngorniat. Taakkua ukiut pingasut missaanni aliikkutarivakka. Taava aamma nappaassuaq kræfti atoreernikuullugu, qaangereernikuullugu, peqatigiiffilerineq taanna, peqatigiiffikkut maani unittoorsimasoq. ikiorteqarlunga aallarteqqipparput. Taavalu ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni taanna sammisaralugu. Aap. Ja. Tassa eqqaatsiarput una Neriuffimmi suleqataasarputit taavalu una Qeersaat maanna aamma siulittaasuuffigivat. Ja. Tassa soraarninngoreeraluarlutit soorlu una soorlu assatit sarliaannarsinnaarpasinngikkutit. Ilaana. Sooruna? Tassa immaqa ukiorpassuit aamma taanna ileqqoriinnalerlugu soorlu pisussanik pilersaarusiorneq imminut tunngasunik. Qaninnerusoq ungasinnerusorlu eqqarsaatigalugit. Taanna ileqquliutiinnarsimasaq aamma iperaruminaakkami. Ila ukiut ingerlaneranni sulerissuunga, qaqugu angalaassuunga, qaqugu suna sammissavara taamatut. Imaallunga aallartippunga soqutigisakka allattorpakka. Suut naluakka suut ilinniarusuppakka, suut pisinnaasaqarfigivakka, soorlu assassornermut tunngasut pisinnaasaqarfigivakka, nutserisinnaagunga, pikkorissaasinnaavoq. Assigiinngitsut aamma pisinnaanngisat kisiannili immaqa kissaatigisimasat ukiut arlalinngortut uku ilinniartuugukkit taamatut. Soorlu assersuutigiinnarlugu massakkut ingerlateriarpara arriikkaluartumik unittarlungalu nuutsinik pattagissamik nuutsinik ilinniarujoorneq. Kammalaatikka isumasiortarlugit tamakkuninnga sammisallit. Taanna nuannersorujussuuvoq. Taavalu ila aamma allanut soorunalimi sammisaqarpunga soorlu siulitsinnut tunngasut misissuataarpakka. Kikkuusugut suminngaanniit pinngorpugut taakku, soorlu 1700 tungaannut. Aap. Alla killippunga. Ja. Ila. Taamannak suliassaqartuarnerit ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Nuanneqaaq, taamatulluunniit takorloorsimanngikkaluarpara taama utoqqalilluni sammisaq nammineq soqutigisaq sammillugit qanoq nuannertigisoq. Ilumoorpunga siornatigut eqqarsartaraluarpunga, utoqqalinersiuteqaleruma qanoq iliussussuunga ilaa. Sunaaffa aajuku soqutigisat allallu taama sammisassat amerlatigisut aamma Nuummiikkaanni taamaakkami sumut saakkaanni sammisassarpassuugamik ilaa. Aatsaat ilanngutassiami takkusarput taanna oqarpoq soorlu aatsaat ila soraarninngorama aatsaat taama suliassaqalertigaluni. Suu. Taanna immaqa aamma ilisarisinnaasimassaaq. Suu, tassa taama oqartarpugut immaqa amerlanerpaat aamma taama oqartarput. Soorlu arlaata aperigaanganga, annoraaliutilaannga oqartarpunga massakkut piffissaqanngilaq. Aap. Taamatut. Ja. Inga, ilissi illit sulininni soraarninngulersut aammalumi soraarninngoreersut saaffiginnikkaangamik ilissinnut sunik paaserusutaqarnerusarpat? Uagutsinnut saaffiginnittartut annermik aporfeqarsimatillutik pisortanut arlaannut aningaasaqarnikkut, ineqarnikkut. Ajornartorsiutit aporfigisimatillugit uagutsinnut saaffiginnittarput. Taamaattumik uku ila isumassarsiatsialaap ilissi aqqusaakkasi soraarninngoreernissinni soqutigisassinni inuunersi immersorsinnaanera aamma isumassarsifissaavoq. Kisianni ila tassa uagut suliffeqarfipput mikivoq, suliassaqangaatsiarpugut, saaffiginnittoqarpugut, ukioq ataaseq sinnilaarlugu ingerlareerpugut. Suliassaqangaatsiaratta. Tassa kisianni oqarsinnaavunga saaffiginnittut katillugit immaqa 100 missaani maannamut saaffiginnittorivagut. Taakkunannili amerlapput tassa aningaasatigut aporfeqarlutik, ineqarnertigut aporfeqarlutik. Taavalu nunaqarfinniunerusoq aammalu illoqarfinnilu ilaqutaasut, ilaqutaasanerusarami saaffiginnittut soorlu puigortunngornermi ilaqutariit akornanni aqqusaarsimasat ikioqqullutik, aqqutissiuuteqqullutik, imaluunniit taava uanga taava, ila uanga toqqaannartumik inuit ikiorsinnaannginnakkit sinnerlugu pisortanut saaffiginnissinnaannginnama. Uagut aqqutissiuuttarpugut, inatsisilerituumik ikiorteqartunga aqqutissiuuttarpagut, ima iliorlutit pitsaanerusumik illit kommuninut sullinneqarnissannut aqqutissiuussinnaavatsigit. Ila. Joo. Taamani pisortanut uagut toqqaannarluta saaffiginnissinnaanngilagut. Joo. Tassa illit 2021-mi novembarimi utoqqaat illersuisorilerpaatsit. Suliavit maanna killiffiit eqqarsaatigalugit suliatsit sumut soorlu killittut oqaatigisinnaaviuk illit? Tassa 21 novembarimi atorfinikkama qaammatit ullut marluk Namminersorlutik Oqartussat allaffeqarfianeeriarlunga. Taava utoqqaat illersuisoqarfiat allattoqarfia pilersipparput, suleqatigalu inatsisilerituut marluulluta. Taava ila oqarsinnaavugut tassanngaanniit sunaak suliassat, sunaak ila aamma aningaasat killeqaramik. Suna pingaarnersiorlugu suliarissavarput. Tassalu allaffeqarfimmi saaffiginnittartut amerlapput. Angalasarpugut uanga illoqarfinni sisamaniinnikuuvunga nunaqarfimmilu ataatsimi. Nalunaarusiortussaatitaagatta, nalunaarusiornerit ingerlattuarpagut, nittartagartaarpugut, maannakkut qanittukkut ukiuni tulliuttuni sulinissatsinnut periusissiornerluta pilersaarusiorpugut. Tassa ulluinnarni suliagut assigiinngitsorujussuupput. Saaffiginnissisut amerleriataartarput. Taava aamma suliassat allat. Taakku saaffiginninnerit unimmigaangata aqqutissiuilluta siunnersuilluta pereeraangatta suliassat taakku rapportit tassami nalunaarusiassat suliakkersuutaangaatsiartarput. Taakku suliarisarpagut. Kisianni aamma suliffeqarfiit soorlu inuit pisinnaatitaaffiit ataatsimiititaliaanni uanga peqataasarpunga. Allarpassuarnillu peqataasarlunga. Ja. Uani siullermik aatsaat eqqaatsiakka soorlu qalinersiuteqalersimasusoqarninngorsimasut immaqa qilanaarinikuullugu suliunnaarnissartik taanna arlaatigut aporfineqarlutik ilissinnut saaffiginnikkaangata qanoq siunnersortarpisigit soorlu una soraarnerup nuannersumiitsinnissaannguniarlugu? Taamatut aalajangersimaffaaritsinni saaffiginnissuteqartarpugut. Illit angerlarsimaffinni tapiissutit imaluunniit illumik akilersuiniarnermut imaluunniit avannaani Issittumi najugalli, soorlu uulianut orsussanik akissaminnik amigaatoortut soorlu aqqutissiuunniartarpagut una inatsit malillugu aamma periarfissaqarputit. Taava siunnersoreeraangatsigit aamma amerlasuut uteqqittarput, aqqutissiuupparput, saaffiginnissaatit, uku pappiaqqat piumassavatit. Ilaanni pisortat aamma ilaanni puigortaramik aalajangiisimariarlutik pappiaranngorlugu, innuttaasunut tunniuttussaagamikkit. Soorlu piumasaqarfik taakku pappiartioriarlugit imannak ingerlaqqissaatit taava uteqqittarput, arlallit uteqqeqattaartarput. Inuuti tassa illit siornali tassa decembarimi soraarninngoreersimasinnaagaluarputit aamma kisianni massakkut sulivutit. Sooruna? Taamanikkut 64-iliigama, nalunngilara 65-iliiguma, tassami suliunnaarsinnaallunga. Kisianni una suliffiga ukiut qassit 30, 35 tungaanut ingerlavoq suliffigereerlugu, sukkasoorujussuarmik ineriartornera peqataaffiginikuullugu, Namminersornerullutik Oqartussatigut Uummasuup ilaalu ilanngullugit. Sulilu ineriartortinneqarluni. Assigiinngitsunik peqataallunga, ineriartortitassanik taamanikkut eqqarsarpunga, immaqa una naammassilaariarlugu soraarninngornissara eqqarsaatigisinnaavara. Kisianni siorna tassa piffissanngormat aalajangerpunga ajunngilaq soraarniuteqassanngilanga. Neqeroorsinnaavunga immaqa ukiut marluk suli sulisinnaallunga. Nammineq qamuuna aamma piareersarusullunga, Pertituut eqqarsaatigisariaqassagukku suliunnaarumami suut soqutigisakka sammisinnaavakka. Takorluugaqartorujuuvugut imaaliarsaartugut arlaliugatta peqqinnissaqarfimmi, suleqatigiit, ukiut 30 sinnerlugit suleqatigiinnikuulluta. Aap, soraarninngorutta ukua sammerusuppagut soorlu peqqissaanermut tunngasut, kalaallisut peqqissaanermi oqaatsinik eqqartueqatigiinneq, Qallunaat Nunaanninngaanniit oqaatsit imannak nutsiinnarlugit kisianni itisilerlugit eqqartueqatigiinnissarput qilanaarivarput. Aamma ilaatigut takorloorparput soraarninngorutta kiserliortut pulaartartunngorusulluta. Nalunnginnatsigu aamma inoqartoq kiserliortunik. Tassa suliassaaleqissagunanngilagut soraarninngorutta kisianni aamma immitsinnut imaluunniit uannut eqqaasittarpunga sunaluunniit suliaq nuanneraluartorluunniit arlaatigut killeqassagami. Taamaattumik aappaagu angorusutagut angugutsigit taava nutaat takkutissapput, taamanikkut immaqa oqassunga ajunngilaq uanga peqataaffiginninnera ukunani tassunga killeqassooq allanik aamma suliaqarusullunga ernutaqarpugut, allatut aamma misigisaqalaarta. Aap. Sulineq annertoorujussuarmik ineqarni tassami. Initoorujunikuugami ukiuni taakkunani sulininni. Ugguuna qamuuna pilersaarusiorluakkamik immaqa aalajangeruma aamma oqinnerussooq. Aap, soorlu Pertitulli aamma immaqa tassa suliassaaleqiniarpasigunanngitsutit soorlu. Joo, kisianni assassormi uanga pikkoriffiginngilara. Perti, illit isumma malillugu inuk qaqugukku una soraarninngorsinnaasoq, immaqaluunniit soraarninngortariaqalertussaasoq. Suu, kisianni tassani apeqqutaasorujussuusarpoq aamma suliffeqarfik sunaanersoq. Timikkut sakkortuumik sulinartumik oqimaatsunik suliaqarsimasut tupigineq ajorpakka, soorlu 60, 65 missaanni ukioqalerlutik soraaraangata, soraarninngoraangata. Aamma naluneq ajorparput soorlu ukiorpassuarni immaqa fabrikkimi sulinikut allaniluunniit silami sulisuunikut unnuarsioqattaarlutik taamatut sulisuunikut. Taakkua tupinnarneq ajorput siusinnerusukkut suliunnaassappata. Kisianni aamma ilaqarput inuit qanoq oqassuunga. Suli inuummarillutik taamatut 70, ilaatigut 70 qaangerlugit sulisinnaasut ilaa. Kisianni uanga siunnersuissaguma arlaatigut misilittakkakka najoqqutaralugit. Isumaqarpunga utoqqalivallaannginnermi suliunnaarnissaq piareersartariaqarpoq. Aamma soorlu imatut oqaatigisarpaat, inuunerup taanna avinnerisa pingajuat taanna, tredje alder, ilaa. Aap. Taanna atorluartariaqarpoq. Imaassanngimmat napparsimalereerluni imaluunniit nukillaareerluni imaluunniit, ilaa, imatut ilungersorsimatigigaanni allaat tamakku nuannersuaq aqqusaaqqaarnagu taamatut misigisaqarneq. Taakku nersunartarput. Aap. Taamaattumik soraarninngorniaruit, atagu taakku ukiut nuannersortassaat eqqarsaatigilaarlugit. Aap. Aamma siumut aalajangerniarsariniarneq. Aap. Arlaatigut. Ja. Illit aamma nammineq utoqqaliumaarputit. Ja, suu, tassa eqqarsartorujussuanngorpoq, tassa soraarninngornissaa eqqarsaatigilereerniarlara ilumut. Ja. Inga, naggataatigut illit uani siunnersuuteqassaguit soorlu soraarninngorlersunut, soraarninngoreersunullumi aamma siunnersuutit piareersimaffigisassallu illit suut oqaatigerusuppigit? Pingaarnerpaagunarpoq aningaasatigut inissisimanikkut piareersimanissaq. Annikipput pisortaniit pisartakkat, tupannartarsimapput amerlasuunut, uanga suliffinni taanna paasivara. Siusissukkut ileqqaarinissaq, utoqqalinissamut, ungasissaq eqqarsaatigalugu tupannartunik misigisaqariataassanngikkaanni soorlu ullutsinni assersuutiginarlugu ila amerlasoorujussuanngornikuupput inuit ilaqutariit nammineq ineqalernikut, tamakku andelsbolig, ejerbolig, ila nammineq pigisaminnik ineqalernikut. Saaffiginnittoqartarpugut taamatut nammineq pigisaminnik ineqaramik, inissisimagamik, aningaasanik nalilinnik pigisaqarlutik illumik pigisaqarnermikkut. Taakku tapiiffigineqarneq ajoramik. Taamaalillutik utoqqalinersiannguatik, immaqa katersamininnguatik, tamaasa akilersuutinut nakkartittariaqartarlugit. Taavalu imaaliallaannaq init utoqqarnaleqqussakkat pissarsiassaanngimmata allatut ajornartumik tassa inuuniaperaarlutik inuusoqarpoq. Taamatut inissisimasoqarpoq. Taakkuinnaanngitsut kisianni aamma allat ileqqaarineqanngitsut, tassami katersaqanngitsut, soraarninngornissaminnut katersaqanngitsut ileqqorinikuunnginnatsigu ukiorpassuit nunatsinni taanna ileqqaarineq. Taakku aamma inuuniaperaartaramik. Taamaattumik uanga siunnersuissaguma aningaasatigut inissisimanissaq eqqarsaatigalugu aamma utoqqalinissamut, imaattoq soraarninngornissamut piareersimanissaq pingaaruteqartoq. Ja. Sammilerput nuannerluinnaraluarpoq soraarninngornissara eqqarsaatigilereerniartigu. Ja, ilumut. Pingaaruteqarpoq. Ja. Taamaappoq sammisaq nuanneqaaq, qujanarujussuarlu, maani aamma illit Inga utoqqaat illersuisuat maani aallakaatitsinnut periarfissaqaravit. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani aallakaatitatsinniit eqikkarlugit takutissinnaasagut. Marlunngorpat nutaanik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut, sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.